Mae heddiw y 6 o fis Hydref 2024. Y pwnc fan yma yw chwaraead solitaire areithio newydd gyda'r enw ACV o na, wel, y tybiaf am mor ardderchog a bendigedig. Felly, anglyn ar yr ebychiadau o'r blaen i chwarae y chwaraead hwn. Mae angen i ni i defnyddio yr ebychiadau y newydd yn ei ynganiad o'r blaen i mewn yn bob crwn neu round o'r chwaraead hwn. Felly, yn gyntaf, mae angen i ni dechrau gyda'r brawddeg sy'n dechrau gyda'r geiriau ACV. Felly, mae angen i ni i lenwi yr geiriau ar ôl yr ymadrodd ACV ar y dechreuad. Er enghraifft, dwi'n gallu dweud brawddeg fel ACV. Mae'n dechrau i lawio, ac wedyn mae angen i ni i ddilyn yr brawddeg hwn gyda'r brawddeg arall sydd yn dechrau gyda'r geiriau o na. Felly, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel o na. Dwi'n wedi gadael yr golchi dillad ar y llinell, ac wedyn felly ar gyfer yr ail brawddeg, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel o na. Dwi'n wedi anghofio i cymryd yr ymbarel gyda fi, ac wedyn ar gyfer y trydydd brawddeg, mae angen i ni i dechrau hwn gyda'r geiriau wel y tybiaf. Felly, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel wel y tybiaf. Dwi'n gallu aros i mewn gan y gorchudd o'r safle bws fan yma, ac wedyn ar gyfer yr pedwerydd brawddeg, mae angen i ni i dechrau gyda'r geiriau am mod addechog. Felly, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel am addechog mae'r bws adref wedi arddangos ar y ffordd, ac wedyn ar gyfer y pymyd brawddeg, sef yr olaf brawddeg i mewn yn y crwn, mae angen i ni i dechrau gyda'r gair bendigedig. Felly, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel bendigedig. Dwi'n gallu cyrraedd adref 10 munud yn gynerach trwy cymryd y bws yn atach nag yn cerdded yn y glaw. Felly, dyma un crwn o'r chwaraead hwn. Rydyn yn gallu symud i'r ail crwn trwy'r defnyddio rhyw brawddeg sydd yn gysylltiedig gyda'r olaf brawddeg o'r crwn olaf. Felly, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel ACV. Mae'r bws yn orlawn o bobl, ac wedyn ar gyfer yr ail brawddeg, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel o na, does dim unrhyw ystydd ar y bws. Ac wedyn ar gyfer y trydydd brawddeg, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel wel, y tybiaf dwi'n gallu sefyll trwy'r holl taith. Ac wedyn ar gyfer y pedwerydd brawddeg, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel am addechog mae'r sydd ar gael ar ôl y safle bws diwethaf. Ac wedyn ar gyfer yr pymyd brawddeg, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel bendigedig. Dwi'n canfod hynna'n yn ystydd ar ochr i Mrs Jones wrth yr siop pentref. A dyma'r diwedd o'r ail grwn. Felly, rydyn yn gallu chwarae crwn ar ôl crwn ar ôl crwn. A thrwy hyn, rydyn yn gallu creu rhyw fath o cynllun ar gyfer rhyw fath o chwedl neu nofel neu beth bynnag yn y blaen. Ac dwi'n canfod mae'r chwaraead hwn yn defnyddiol os rydyn eisiau i meddwl am rhyw fath o cynllun ar gyfer nofel neu stori neu chwedl neu beth bynnag rydyn eisiau i ysgrifennu. Mae heddiw yr wrthred o fis Hydref 2024. Y pwnc fan yma yw i ddod yn rhugl trwy gwneud yr iaith wirwedd ni. Felly, beth ydy'r ystyried o'r hynny? Yr ystyried yw, os rydyn eisiau i ddod yn rhugl i mewn yn unrhyw iaith, mae angen i'n wneud yr iaith hynny, iaith sydd yn wirwedd i ni, sef iaith sydd yn reality i ni. Felly, i gwneud yr iaith sydd yn iaith reality i ni, mae angen i ni i defnyddio yr iaith i mynechu ei hunain ac i ddisgrifio ein hunain yn y fodd sydd yn reality neu yn wirwedd i ni. Felly, beth dwi'n ymddegu gyda'r hynny yw yn ytrach nag i gwneud yr gwrthodiadau i mewn yn y iaith sydd yn arferion actynedig neu yr activities sydd yn abstract. Mae angen i wneud yr gwrthodiadau sydd yn wirweddol neu yr activities sydd yn realistig i ni. Achos pan ydyn yn dysgu'r rhyw iaith yn aml, ydyn yn gwneud y gwrthodiadau sydd ddim yn perthnasol iawn i'r gwewerddolwydd o'n dyddiau ni, neu i'r reality o'n dyddiau ni. Er enghraifft, pan rydyn dysgu iaith, rydyn yn efallai gwneud yr arferion efallai i greu storiau neu chwedlau ynglyn ar cymeriadau ffuglen, ac wedyn rydyn yn gallu arfer yn yr creiad o'r storiau ac hefyd yr chwedlau ar gyfer yr cymeriadau sydd yn ffuglenol. Ac efallai mae hynny yn ychydig yn actynedig ac nid yn uniongyrchol yn perthnasol yn bywydau ni, yn arferol, yn cyffredinol. Ond beth dwi'n meddwl yw, os ydyn yn gwneud arferion sydd yn ychydig yn fwy perthnasol i ni, i defnyddio yr iaith i ddisgrifio ein dyddiau ni, yn ytrach nag yr dyddiau o gymeriadau ffuglen, fe fydd yr iaith yn dod yn fwy perthnasol i ni, yn fwy wirweddol i ni,
ni, ac drwy hynny yn dod ar iaith yn gwirfoddolrwydd neu ar iaith o'n reality ni. Felly, sut i wneud hynny? Felly, dwi'n meddwl mae'r un cyntaf iaith ni pan ydyn yn tyfu i fyny o ddiwedd plentyndod yw yr iaith sydd yn berthnasol i ni yn uniongyrchol. Enghraifft pan ydyn yn dysgu siarad ein iaith enedigol ni. Ydyn yn defnyddio yr iaith hon yn beunyddiol i ddisgrifio y bethau sydd yn wirioneddol yn ein dyddiau ni. Felly os ydyn yn gwneud yr un beth gyda'r iaith ydyn eisiau i dod yn rhugl ynddi hi, felly ydyn yn gallu dod yn fwy rhugl ynddi hi yn clyfymach. Felly yn ytrach nag defnyddio yr iaith i creu storiau sydd yn ffuglen, ydyn yn defnyddio'r iaith i ddisgrifio y dyddiau ni pob dydd. Felly dwi'n meddwl fyddai hynny yn gwneud yr iaith yn hynod fwy wirweddol i ni. Felly sut ydyn yn gallu gwneud hyn yn beunyddiol? Felly dwi'n meddwl os ydyn enghraifft pob dydd yn cyn y dechreuad o'r dydd yn chwarae y solitaire areithio gyda'r deitl neu peniad, beth dwi'n yn amcanu i gwblhau heddiw erbyn y diwedd y dydd. Felly wedyn ydyn yn gallu trethstru y bethau ydyn yn edrych ymlaen i gwblhau un yn y dydd. Enghraifft ydyn yn gallu dweud rhywbeth fel heddiw dwi'n amcanu i gwblhau yr gwersi o'r rhif 10 i rhif 15 erbyn heddiw. Ac wedyn dwi'n amcanu i wylio nid mwy nag 2 awr o'r teledu heddiw. Ac wedyn dwi'n amcanu i goginio rhyw fath o ddysgliad heddiw ac yn y blaen. Ac wedyn ydyn yn gallu rhestru a bethau ydyn eisiau gwblhau un yn yr un dydd. Ac wedyn ar y diwedd o'r dydd ydyn yn gallu rhestru a bethau ydyn wedi gwblhau un yn y dydd. Felly ydyn yn gallu dweud rhywbeth fel heddiw dwi'n feddu gyflawni yr gwersi oedd rhif 10 i rhif 19 ac ar gyfer heddiw dwi'n wedi paratoi brechdan ar gyfer cinio ac wedyn ar gyfer swper dwi'n wedi paratoi cawl gyda bara ac wedyn ynglyn â'r agwedd o'r teledu dwi'n wedi treulio o 2 awr yn gwylio ar y teledu. Felly ydyn yn gallu gwneud hynny pob dydd ac wedyn ar ôl gyfnod o dyddiau dwi'n meddwl os ydyn yn gallu arferu hunain i mewn yn yr arferiad hwn ydyn yn gallu gwneud yr iaith yn hynod fwy wirweddol i ni, yn hynod fwy berthnasol i ni ac wedyn dwi'n teimlo me fyddai hynny yn conyddiol i wneud yr iaith yn hynod fwy wirweddol ac berthnasol i ni ac i wneud yr iaith ein gwerddi ac wedyn i wneud yr iaith sydd y iaith o'n rhugylder ni. Felly, yn dechrau wrth heddiw, dwi'n meddwl dwi'n mynd i wneud hyn, sef i ddisgrifio neu i rhestru fy amcanion ar gyfer y dydd a i wneud hynny ar y dechreuad o'r dydd a wedyn ar y diwedd o'r dydd dwi'n yn gallu rhestru y bethau cyflawnwyd yn y dydd ac wedyn dwi'n yn gallu cymharu yr amcanion gyda'r cyflawnhad ac wedyn dwi'n yn gallu mesuro fy cynyddiad yn y bethau neu y gorchwilion ancyridiol i mi ac yn berthnasol i mi ac yn wirweddol i mi. Ac wedyn i atodi i'r pwnc hwn, dwi'n meddwl ydyn yn gallu chwarae solitaire areithio arall sydd yn ychydig yn wahanol neu hefyd yn debygol iawn yw os ydyn yn gofyn yr gofynion ar y diwedd o'r dydd, beth oedd yr iselpwynt o'r dydd, beth oedd yr uchelpwynt o'r dydd, beth oedd yr gweithrediad hamddenol y mwyaf diddorol ac beth oedd yr gweithrediad gwaith y mwyaf diddorol a pham. Ac wedyn, os ydyn yn gallu adlewyrchu y dydd drwy'r gofyn y gofynion hyn, felly dwi'n meddwl mae'r ymarferiad hwn yn gallu cymothwyo yn yr un modd i gwneud yr iaith ydyn eisiau i ymarferu ynddi hi, yr iaith sydd yn iaith wirweddol i ni, ac wedyn yr iaith sydd yn iaith berthnasol i ni, ac wedyn yr iaith sydd yn dod yr iaith rhugylder ohonom ni. Mae heddiw yr wythfed o'r fus Hydref 2014. Y pwnc fan yma yw yr chwaraeaid solitaire areithio newydd gyda'r enw yr chwaraeaid dyddiadur. Felly yma'r enw yr chwaraeaid dyddiadur, yr enw byr ar gyfer yr chwaraeaid solitaire hwn, ar gyfer yr enw sydd yn ychydig yn fwy disgrifiedig. Rwy'n gallu galw fe rhywbeth fel chwaraeaid solitaire areithio gyflawniadau y dydd, diddorol, pwyntiau y dydd, syniadau
cyflwyniadau y dydd ac hefyd amcanion y dydd nesaf. Felly i chwarae chwaraead hwn, mae angen i ni ddim ond i ateb gofynau mae'r gyda ni y 7 ohonynt. Ac dwi'n meddwl yr amcan o'r chwarae hwn yw i gwneud yr iaith yn fwy berthnasol i'r siaradwyr, oherwydd mae gyda ni y damcaniaeth, sef os ydyn ni eisiau i fod yn rhugl yn y iaith, mae angen i ni i siarad neu defnyddio yr iaith ac i gwneud y iaith sydd yn uniongyrchol berthnasol i ni. Felly dyna sut dwi'n meddwl ydyn ni'n dysgu y iaith wel siaradwyr genedigol. Felly pan ydyn ni yn plant iau, does dim llawer o sgil gyda ni i siarad yn ein iaith genedigol, ond ydyn ni'n defnyddio yr iaith hynny i cyfathrebu ynglŷn â pethau sydd yn hollol werweddol i ni. Felly dwi'n meddwl y rheswm pam mae'r pobl yn methu i cyrraedd hyd at yr gostadlun o'r rhywun sydd yn siarad yn hollol rhugl yn unrhyw iaith yw pan ydyn ni'n dysgu iaith fel oedolion, ydyn ni'n dysgu pethau fel chwedlau ffuglen ynglŷn â'r cymeradau sydd yn hollol yn ffug. Felly oherwydd hyn, ydy'r iaith yn dod yn hynod o berthnasol i ni pan ydyn ni'n holl amser yn defnyddio fe i greu storiau neu chwedlau sydd yn hollol yn ffuglen ac nid yn berthnasol i ni yn ein bywydau ni, yn gwerwedd. Felly mae'r chwaraeau solitaire hwn yn amcanu i gyferio trafferth hwn, sef mae'r chwaraead hwn yn ein arferu ni i defnyddio yr iaith yn gyddestyn sydd yn hollol yn uniongyrchol berthnasol yn werweddol i ni. Felly mae angen i ni i gofyn ac wedyn i ateb 7 gofyn. Y cyntaf gofyn yw beth oedd fy gyflawniadau heddiw. Felly mae'r gofyn hwn yn debygol iawn fel beth yn gallu gofyn ein hunain pan ydyn yn ysgrifennu ein dyddiadur. Ydyn yn gallu rhestru cyflawniadau ar gyfer y dydd yn y dyddiadur i cofnodi i lawr y cyflawniadau o ddydd i ddydd. Ac wedyn yr ail gofyn yw beth oedd y diddorol pwynt yn y gwaith heddiw. Ac mae'r trydydd gofyn beth oedd y diddorol pwynt yn yr oriau hamdden heddiw. Ac mae'r pedwerydd gofyn beth oedd yr mwyaf diddorol syniad gyda ni heddiw. Ac efo'r pumed gofyn, mae gyda ni y gofyn beth oedd rhywbeth ddysgais i heddiw. Ac efo'r chweched gofyn, yn gallu gofyn beth oedd digwyddiad neu rhywbeth oedd yn arbennig oedd yn digwydd heddiw i gofnodi i lawr. Ac efo'r saithfed o'r ola gofyn, ydyn gallu gofyn beth yw fy amcanion i gwblhau erbyn y fori. Felly, os ydyn yn gofyn 7 gofyn hyn yn beneddiol, enghraifft, oeddet ti yn hwyr pan ydyn wedi cyflawni ein oriau yn y gwaith ar gyfer y dydd. Felly ydyn yn gallu adlewyrchu yr cyflawniadau yn y dydd ac wedyn ydyn yn gallu adlewyrchu ynglŷn â'r amcanion ar gyfer y dydd nesaf. Felly os ydyn yn gallu gwneud hyn yn y gyfrwng o Gymraeg, felly dwi'n meddwl y byddai hyn yn gwneud yr iaith yn hynod fwy berthnasol i ni ac wedyn oherwydd mae'r iaith yn hollol werweddol i ni, felly ydyn yn byw yn y iaith. Felly pan ydyn yn byw yn y iaith, dwi'n meddwl dyna sut mae'r iaith yn dod yn werweddol i ni a phan mae'r iaith yn dod yn werweddol i ni, felly dyna sut ydyn yn dod yn hollol rhugl yn y iaith oherwydd dyna'r peth sydd yn gwneud yr iaith sydd yn hollol werweddol i ni, yn hollol berthnasol i ni, yn hollol angenrheidiol i ni. Felly, dwi'n meddwl dwi'n mynd i barhau i gwneud hyn pob dydd, i ofyn 7 gofyn hwn pob dydd tuag at y diwedd o pob dydd, ac wedyn dwi'n yn gallu mesurio neu mantolaethu fy cynyddiad yn fy'r cyflawniadau pob dydd, dydd ar ôl dydd, trwy'r y gyfrwng o'r iaith a trwy fy'r adlewyrchiadau a'r atebion i'r gofyniadau hyn. Yr pwynt dwi eisiau i wneud heddiw yw i gyferio at y pwysigrwydd o'r gwahaniaethiad neu'r gwahaniaethiad rhwng yr sillafau sydd yn fyr ac y rheini sydd yn hir ar gyfer rhugylder yn yr iaith. Felly, pan ydyn yn ystyru am beth yw y diffiniad o'r rhugylder, felly ydyn yn aml yn meddwl am yr abledd i siarad yn gyflym ac yn ysmwyth ac yn y glir. Ac wedyn, os ydyn yn dadansoddi am bellach am beth mae'r elfennau sydd yn gwneud y siarad i fod yn y glir ac yn ysbwyth a gyflym, felly beth ydyn yn darganfod yw mae'r siaradwr rhugl yn mwyafyddio neu maximyddio yr effeithlonrwydd o'i geriau trwy'r sillafau hwn sydd yn union
Wel, os ydyn ni eisiau I siarad yn gyflym, mae angen I ni I fyrhau rhyw rai o'r sefyllfau. Yn yr un amser ydyn ni eisiau I siarad yn y glir, mae angen I ni I hyrhau rhyw rai ohonynt hefyd. Felly, ynglŷn â'r bobl sydd yn siarad yn treigl I mewn yn yr iaith, enghraifft, os ydyn yn ystyru I mewn Os ydyn yn ystyru ynglŷn â'r sefyllfa I mewn yn Saesneg, beth sy'n digwydd pan ydyn yn gwrando â bobl sydd yn siarad yn treigl yw maen nhw'n yn byrhau y sefyllfau sydd yn anbwysig ac maen nhw'n yn hyrhau y sefyllfau sydd yn bwysig. A dyna sut ydyn yn dod o hyd o'r byrhadiau I mewn yn y Saesneg. Enghraifft, yn ardrach na dweud, he cannot come now because the traffic is busy, therefore he will be late. Ydyn gallu byrhau y sefyllfau anbwysig I dweud, he can't come now because the traffic's busy and so he'll be late. Felly, ydyn yn dweud can't yn lle o cannot. Ydyn yn dweud traffic's yn ytrach na traffic is. Ac ydyn yn dweud he'll yn ytrach na he will. Ac felly, pan ydyn yn gwneud hyn, beth sy'n digwydd yw ydyn yn arbedi yr egni I siarad, achos mae'n mwy o egni ac nerth I dweud cannot yn ytrach na can't, I dweud traffic is yn ytrach na traffic's, ac I dweud he will yn ytrach na he'll. Ac os ydyn gallu arbed egni a nerth, felly ydyn gallu cadw ein egni a'r nerth I siarad yn hirach ac yn fwy, ac wedyn, os ydyn yn gallu cadw yr hyd o'r sefyllfau sydd yn bwysig, sef y gar now yn y brawddeg he can't come now, ac wedyn hefyd y sefyllaf B I mewn yn y gar busy sydd yn bwysig, felly ydyn cadw yr hyd o hynny I dweud because the traffic's busy, ac hefyd y sefyllaf late I mewn yn y brawddeg, so he'll be late. Felly mae'r holl ystyr o'r brawddegau hyn yn dod yn hollol yn y glir os ydyn yn addasu yr hyd o'r sefyllfau I wneud y sefyllfau anbwysig yn hynod o fer ac y sefyllfau anbwysig I cadw ei hyd. Felly, ydyn yn gallu gwneud yr un peth I mewn yn Gymraeg, ond gyda'r Gymraeg, y gwahaniaeth yw mae'r pwysedd o'r gair yn disgyn ar y sefyllaf ar yr terfyn neu diwedd o'r gair, ond gyda'r Saesneg mae'r pwysedd yn disgyn ar y dechreuad. Felly, pan ydyn yn dweud I mewn yn Saesneg to concentrate, felly mae'r pwysedd yn codi ar y sefyllaf concentrate, ac wedyn I mewn yn y sefyllfau ar ôl hynny, maen nhw'n yn fyr yn gymhorol i'r gyntaf sefyllaf sydd hir, fel concentrate neu concentrate. Felly, pan ydyn eisiau dweud canolbwyntio, mae'r gwrthwynebiad yn gwbl llwyr. Enghraifft, ydyn yn dweud canolbwyntio neu canolbwyntio. Felly mae canol a'r dechreuad yn fyr ac mae'r pwyntio yn gymharol yn hir. Canolbwyntio. Felly os ydyn yn dweud canolbwyntio, felly mae'r hynny yn defnyddio llawer mwy o egni ac yn tynnu llawer mwy o'r egni I dweud canolbwyntio yn y unfodd fel I dweud concentrate. Ond pan ydyn yn dweud concentrate, ydyn yn arbed egni, a pan ydyn yn dweud canolbwyntio, felly ydyn yn arbed egni hefyd. Ond os ydyn yn cadw yr hyd o'r sefyllaf ar y diwedd, pwyntio, felly ydyn yn cadw yr eglirdeb I mewn yn y gar canolbwyntio. Ac yn rhaid I ni ddim ond I cadw yr seinau eglir o'r cytseiniau, ond I dweud y llariadau ernod o fer. Felly ydyn yn gallu cadw yr eglirdeb I mewn yn y gar o canolbwyntio ac hefyd concentrate. Felly os ydyn yn gallu cadw yr egni yn y ffordd hon, mae'r hwn yn ein galluog I ni I siarad yn fwy ac yn hirach. Ac dwi'n meddwl dyma peth sydd yn gwneud y siarad yn rhugl. Dyma peth sydd alfyn neu cydran sydd yn hanfodol I mewn yn y llyfariad sydd yn rhugl. Terbe tegmau'r sefyllfau sydd yn byr yw os maen nhw'n yn digwydd diflaen o'r sefyllaf pwysig, maen nhw'n yn cael yn ei galwyd yn y Saesneg proclitic neu I mewn yn Gymraeg proclitig neu blaen glitig, ac wedyn os ydyn nhw yn digwydd ar ôl sefyllaf pwysig, mae'n galw yr enclitig yn Saesneg neu I mewn yn Gymraeg yr englitig neu yr ôl-glitig. Ac dwi'n meddwl os ydyn yn goffa hunain siarad fel hyn, sef I dalu sylw ar yr gwahanreddiad o'r blaen glitigau ac hefyd yr ôl-glitig y sefyllfau pwysedd. Felly dwi'n meddwl ydyn yn gallu siarad yn fwy effeithiol neu ydyn yn gallu mwyafweddio yr effeithlonrwydd o'n siarad ac ydyn yn gallu siarad yn hirach ac yn eglirach ac hefyd pan ydyn yn darllen testunau neu I mewn yn y nofelau neu I mewn yn y erthyglau I mewn yn y cychgronnau oherwydd mae'r gweithrediad yn angen yn llai o egni ac efo pob un gar yn ytrach nac I darllen y geiriau fel niall ef yn dod nawr achos mae'r traffig yn brysur. Felly bydd ef yn hwyr yn ytrach nag I dweud ni all ef yn dod yn awr achos mae traffig yn brysur, felly bydd ef yn hwyr. Felly ydyn yn gallu arbed am gymaint o egni yn y fodd blaenorol. Ydyn yn gallu mwyafeddio yr effeithlonrwydd o'n siarad ac hefyd o'n darllen ac hefyd ydyn gallu gwneud y holl gweithrediad ac mwynhad yn llawer mwy. Felly dyma'r pwysigrwydd o cadw neu I gadw yr gwahanredd rhwng y sefyllfau byrion ac hirion.
Mae'n hyn oddeutu hanner wedi 9 o'r gloch i mewn yn y hwyr y noswaith yr dydd Mercher yr 15 o Hydref 2024. Yr hanfod franc mae'n yma yw yr chwaraeaid solitaire araithio. Yr hanfod franc yw creu gan trwy'r gofyn neu rethru bethau neu elfennau hyfryd gyda'r mis. Felly, mae'r fath o'r chwaraeaid solitaire araithio hon yn ychydig gwahanol i'r eraill o'r roeddent wedi ei grybell o'r blaen i mewn yn y fedroedd o blaen. Felly, o'r roeddwn yn fy ysbrydolwyd i ermygu y solitaire hwn pan o'r roeddwn yn ymgeisio i gyfansoddi can ar gyfer canu ar fy gitar. Felly, o'r roeddwn yn canfod fy hunain yn ymofyn beth ydy'r pwnc neu yr sylwedd godrych gorau ar gyfer caneuon. Felly, dwi'n meddwl pan ydyn nhw'n eisiau i cyfansoddi can, ydyn nhw'n efallai yn ymgeisio i efelychu yr enghreifftiau ydyn yn hoffi. Enghraifft, os ydyn yn hoffi gan enwedig, felly ydyn yn ymgeisio i efelychu geiriau ac hefyd ei lawon. Felly, pan dwi'n yn ymgeisio i gyfansoddi can ar fy gitar, yn fy sefyllfa i, genre neu'r fath o'r ganeuon dwi'n yn hoffi yn enwedig yw rhain sydd yn glasurol. Yn enwedig, dwi'n yn licio iawn ganeuon o'r Franz Schubert ac hefyd eraill fel Schumann ac yn y blaen. Mae fy'r blas i mewn yn ganeuon yn hynod o glasurol. Dwi'n hefyd yn hoffi iawn o'r ganeuon o'r Richard Strauss. Ond beth dwi'n yn darganfod yw pan dwi'n yn ymgeisio i efelychu rhywun fel Schubert yn ormod, dwi'n yn canfod mae'r sylwedd godrych yn ychydig o drisgar ac dwi'n ddim yn ormod o hoff o'r caneuon trisgar. Oherwydd pan dwi'n yn canu caneuon trisgar, dwi'n yn canfod hynna'n yn teimlo yn trist ac y rheswm pam dwi'n yn canu ar y gitar yw dwi'n eisiau i ymgeisio i gyflhau gwrthwyneb, sef dwi'n eisiau i ymgeisio i lawenhau yn hytrach nac i dristau. Felly, pan o'r roeddwn yn ymgeisio i efelychu y caneuon o Franz Schubert, o'r roeddwn yn teimlo yn weddol trist pan o'r roeddwn yn ymgeisio i gyfansoddi yr alawion trist gyda'r geiriau yn breuddgar neu yn breuddweddol. Enghraifft, gyda'r rhain, gyda'r dyn neu'r fenyw yn hiraethu ei gariades. Enghraifft, gyda'r rhain, gyda'r dyn yn hiraethu am ei gariad llancus ac wedyn i atgoffa ei hunain am yr adegau yn y gorffennol roedden nhw mor dedwydd gyda'i gilydd. Felly mae'r llawer o caneuon oddi wrth y cyfnod pramantiaeth fel rhain gyda'r cymeriadau i mewn yn y caneuon yn hiraethu am ei gariad lancus neu ei chariad lanc. Ond gyda'r cyfansoddwr fel Schubert, nid ydy'r caneuon hiraethiad yr unig genre ar gyfer ei caneuon. Roedd yn cyfansoddi caneuon i mewn yn genre neu i mewn yn sylwedd godrych arall hefyd. Enghraifft, rydyn yn gallu galw genre arall gyda'r enw rhywbeth fel bugeiliadolaeth neu pastoralism sydd yn cyfeirio at bugail yn bugeilio neu gyfalu am ei haedd, gyda'r bugail yn bugeilio ar ei praidd neu ei greu neu ei haed. Felly, a phan mae ein yn gwneud hyn, mae'n ein gwylio ar ei ymgylchiad ac yn sylwi ar yr manylion i mewn yn ei ymgylchiad ac wedyn yn gwerthfawrogi yr hyfrydwch o'i ymgylchiad. Felly, dwi'n meddwl mae'r sylwedd godrych o'r fath hon un sydd yn delfrydol ar gyfer i mewn yn fy sefyllfa i pan dwi'n eisiau i cyfansoddi caneuon ar y gitar, sef i cyfansoddi rhyw fath o'r gwerthfawrogiad o'r anian. Felly, dyma sut yr oedd y syniad ar gyfer yr chwaraeaid solitaire araithio hwn yn tarddu. Sef, os ydyn yn gofyn beth ydy'r bethau sydd yn hyfryd gyda'r mis, ac wedyn i'w rhestru i lawr fel atebion i mewn yn
rhestr. Felly, rydyn yn gallu oddi wrth y rhestr hwn yn creu geiriau ac hefyd y brawddegau ar gyfer caneuon. Enghraifft, i mewn yn yr achos o'r mis gyfredol, sef Hydref, os rydyn yn gofyn beth ydy'r elfennau neu'r pethau sydd yn hyfryd gyda'r Hydref. Felly, dwi'n yn gallu ateb neu rhoi atebion fel enghraifft. Yn gyntaf, mae'r niwloedd i mewn yn y mis o Hydref yn edrych yn hyfryd ac yn biergaledig pan maen nhw'n yn gorchuddio, enghraifft y brynau ac hefyd y brigiau o'r coedydd. Felly dyma'r un peth, ac wedyn dwi'n gallu dweud ac hefyd dwi'n gallu dweud gyda'r oeraidd o'r mis o'r Hydref, mae'r hwn yn rhoi i ni cyfle i aros unrhyw yn y tŷ ac wedyn i adlewyrchu am blwyddyn oedd wedi pasio hyd yn hyn, enghraifft i agoffa hunain am hyfrydwch o'r haf, o'r hyfrydwch o'r cynesrydd o'r tymor heulog. Felly dyma'r ail peth. Ac wedyn, beth arall sydd yn hyfryd gyda'r mis o Hydref yw mae'n amser dawel lle rydyn yn gallu amlacio ac yn edrych ymlaen i'r agosad o'r tymhor o'r gwyliau yn gaeaf. Felly, dwi'n meddwl mae'r mis Hydref yn tymor delfrydol i chwerthlio i lawr, i amlacio ac i fwynhau yr oerni, yr hyfrydwch o'r anian, ac hefyd mae gyda ni i mewn yn tymor o'r cynheuaf cyfle olaf ar gyfer rhyw addwynder i mewn yn y tywydd cyn y gwyntoedd ac hefyd glawiau o'r gaeaf, dwi'n mynd i dweud. Felly, gyda'r rhestr o bethau sydd yn hyfryd gyda'r mis Hydref, yn gallu gosod nhw i mewn yn yr un pennill neu i mewn yn yr un pennillion ar gyfer yr un gan, ac wedyn yn gallu gwneud terfyn o bob un llinell yn odli gyda'i gilydd, ac wedyn mae gyda ni sylwedd godrych delfrydol ar gyfer can hyfryd, dwi'n meddwl. Ac wedyn, pan ydyn yn symud o fus i fus, felly mae'r pob mis pethau hyfryd sydd yn unigryw i'r mis. Enghraifft, os ydyn yn mynd i ateb y gofyn ynglyn â y pethau sydd yn hyfryd gyda'r mis Ebrill. Wedyn ydyn yn gallu mynylu ynglyn â'r helwen ar ôl enghraifft gaeaf, chwerw enghraifft, ac ydyn yn gallu cyfeirio at blagurio ar y cangnau, ar y coedydd. Mor hyfryd yw i temlo yr holl blagurio ac hefyd yr egino o'r planhigion o gwmpas i mewn yn yr anian ac yn y blaen. Felly mae'r pob mis yn unigryw ac gyda'r chwaraeaid hwn, os ydyn yn gallu gofyn y hyn, yn gallu rhestru rhestr o bethau sydd yn hyfryd ar gyfer pob un mis, ac wedyn ydyn yn gallu cyfansoddi geiriau hyfryd ar gyfer caneuon ar gyfer pob un mis. Felly, dwi'n meddwl mae'r genre neu'r fath o cyfathyd hwn yn delfrydol ar fy gyfer i, ac dwi'n meddwl byddwn ni'n derbyn ychydig mwy o mwynhad i mewn yn cyfathyd fath hon yn ytrach nag i cyfansoddi caneuon sydd yn trysgar neu hiraethus ynglyn â'r perthnasau rhwng cariadon ac yn y blaen. Mae heddiw y dydd Sul yr 20 o Hydref 2024. Mae'r amser o 10 munud i'r 9 o gloch yn y hwyr. Felly, yr cofnod dyn ni eisiau i wneud fan yma yw ynglyn â'r chwaraeaid solitaire areithio arall, sef un sydd yn newydd. Felly, ar gyfer hwn, dwi'n meddwl ydyn gallu rhoi yr enw o'r chwaraead rhywbeth fel geiriau cysylltiedig o'r gwadn i'r corin. Felly, yr amcan o'r chwaraead hwn yw i dweud cyn gymaint a phosib geiriau yn y cwrdd yn dechrau gyda'r gwadn ac yn gorffen gyda'r corin, ac mae'n angenrhaid y geiriau hyn i fod yn gysylltiedig gyda'i gilydd. Felly mae angenrhaid yr geiriau neu y gar nesaf ar ôl pob un gar i fod gars o'r enghraifft rampor o cwrdd sydd yn uniongyrchol yn nesaf i'r gar o blaen. Enghraifft, os ydyn yn chwarae enghraifft o chwaraead hwn nawr, ydyn gallu dweud neu dechrau gyda'r gar gwadn, ac wedyn sawdl, ac wedyn coes, ac wedyn clun, ac wedyn stimog, ac wedyn bol, ac wedyn bron, ac wedyn ysgwyd, ac wedyn gwd, ac wedyn gen, ac wedyn genau, ac wedyn trwyn, ac wedyn llygaid, ac wedyn talcen, ac wedyn gwallt, ac wedyn
corin, a phan rydyn yn cyrraedd at y gar corin, mae'r chwaraead hwn yn gorffen, ac hefyd rydyn yn gallu rhoi rhiciadau ar gyfer pob un round neu dro o'r chwaraead hwn. Felly, os rydyn unwaith eto yn dechrau gyda'r gwadyn, felly gwadyn, coes, clun, stimog, bron, gwrth, genau, trwyn, llygaid, talcen, corin. Felly, fan yma yn y tro o'r chwaraead hwn, roedd gyda ni y rhiciad o'r 11 oherwydd roedd yr 11 o eriau i mewn yn tro hynny. Ac hefyd rydyn yn gallu cystadleuo gyda'r chwaraewyr eraill neu yn erbyn ein hunain. Enghraifft ar gyfer tro olaf, roedd gyda mi y rhiciad neu sgôr o'r 11. Felly os dwi'n yn chwarae tro arall neu rownd arall, dwi'n gallu enghraifft ymgeisio i curo y rhiciad olaf neu'r rhiciad uchaf hyd yn hyn. Felly nawr, os rydyn yn chwarae unwaith eto, dwi'n gallu ychwanegu geiriau i mewn yn y rhestr o'r geiriau perthnasol i'r cwrdd, fel enghraifft yn dechrau gyda'r gwadyn, ac wedyn traed, ac wedyn fer, ac wedyn sawdl, ac wedyn isgoes, ac wedyn penglin, ac wedyn uwchgoes, ac wedyn clun, ac wedyn gwast, ac wedyn stimog, ac wedyn ymysgaroedd, ac wedyn ysgyfaint, ac wedyn asennau, ac wedyn bron, ac wedyn gwdd, ac wedyn ysgwyddau, ac wedyn isfraich, ac wedyn penelyn, ac wedyn uwchbraich, ac wedyn ysgwydd, ac wedyn gwdd, ac wedyn genau, ac wedyn trwyn, ac wedyn llygaid, ac wedyn talcen, ac wedyn arlais, ac wedyn gwach, wedyn yn gorffen at gorin. Felly, dwi'n wedi colli rhif o geiriau i mewn yn y restr hynny, ond dwi'n meddwl roedd dros 20 o eriau. Felly, dyma oedd rydyn gallu dweud fy rhiciad gorau hyd yn hyn, ac wedyn dwi'n gallu ymgeisio ar ôl hynny i curo rhiciad hynny hefyd. Felly, rydyn yn gallu nid yn unig defnyddio y geiriau sydd yn uniongyrchol yn gysylltiedig gyda'r corff, ond rydyn yn gallu defnyddio geiriau sydd yn gysylltiedig gyda'r geiriau o'r blaen. Felly, yn ytrach nag i symud, felly pan rydyn dweud gwadyn, rydyn gallu dweud troed, ac wedyn troed fawd, ac wedyn troed bus, ac wedyn troed fysedd, ac wedyn sawdl, ac wedyn rydyn gallu symud i'r geiriau cysylltiedig gyda'r dysladau, fel enghraifft rydyn gallu dweud hosan, ac wedyn ysgydiau, ac wedyn rydyn gallu defnyddio geiriau cysylltiedig gyda'r rhanbarth o'r corff hynny yn cynnwys berfau fel i cerdded, rodio, neidio, lamu, rithro, dringo, sefyll ar blaen droed fysedd, gan y blaen, ac wedyn rydyn gallu symud i'r isgoes, wedyn yr penglin, ac wedyn yr uwchgoes, wedyn rydyn gallu symud i'r geiriau ar gyfer y dysladau fel trwsys, ac wedyn rydyn gallu symud i'r gar arall fel gregys, ac wedyn rydyn gallu symud i'r geiriau cysylltiedig gyda'r dysladau fel poced, ac hefyd rydyn gallu dweud geiriau sydd yn gysylltiedig gyda'r poced fel y cymwysiad o'r poced, fel enghraifft waled, ac hefyd pethau i mewn yn y waled fel arian barod, cardyn credyd, y bathau, ac yn y blaen, ac wedyn rydyn gallu symud i'r geiriau yn y corff eraill fel y stimog, wedyn yr ymysgaroedd, ac wedyn rydyn gallu hefyd dweud crys, ac hefyd y siwmper, ac hefyd y siacert, ac wedyn rydyn gallu symud i'r wyneb, fel enghraifft rydyn gallu dweud y danedd, y tafod, ac wedyn y trwyn, y llygaid, gwallt, ac wedyn rydyn gallu dweud y het, ac hefyd rydyn gallu defnyddio geiriau gysylltiedig gyda'r gwastad lun a'r pwp gwastad lun o'r corff, enghraifft ar gyfer y corin, rydyn gallu cyferio neu dweud y geiriau fel nenfwd, yr awyr, y cymylau, yr hael, y seir, ond os rydyn yn dymeddwl dweud y gar corin, felly dymeddwl mae'r hynny yn arddyddiau diwedd o'r chwaraeaid. Felly os rydyn yn gallu chwarae chwaraead hwn, rydyn yn gallu nid yn unig arferu ein cyfarwyddwyr o'r geiriau ac hefyd perthnasol i'r corff ac hefyd y dylladau ac hefyd yr ymgylchiad. Enghraifft, os rydyn yn dechrau unwaith eto ar y gair gwadyn, rydyn yn gallu defnyddio neu cynnwys geiriau fel ysgydau ac hefyd llawr ac wedyn carped ac wedyn mat ac wedyn pridd ac wedyn daiar, wedyn gardd ac wedyn glaswellt, wedyn llawnt ac wedyn pan rydyn wedi dihysbyddu neu'r hydeddu yr rhestr o eriau cysylltiedig gyda'r rhanbarth o corff hynny, fel enghraifft y geiriau fel daiar, pridd, llawnt, glaswellt, ysgydau, hosan ac efr y traed. Felly, ydych chi'n gallu symud i'r rhanbarth nesaf i'r gar o blaen. Felly, dwi'n meddwl os ydych chi'n gallu mesuro y cyflymder o'r geiriau wedi ei ymganu ac hefyd maint neu rhif o'r eriau, rydyn gallu gwneud y chwarae'r hwn yn fwy cysadleoliedig ac yn fwy cyffroes. Ac yn ychwanegol i hynny, mae'r hwn yn cynorthwyo iawn i cadw eu hunain yn cyfarwydd gyda geiriau hefyd.
Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo yn ddigon hir a rydyn wedi cyrraedd hyd at y rhanbarth lle rydyn yn adolygu y geiriau y dydd. Felly yn gyntaf mae gyda ni y gair ar gyfer ei fod yn ystifnig neu willful neu stubborn. Felly mae gair hwn cyndyn. Felly mae'r dyn hwnnw yn gyndyn, mae'r dyn hwnnw yn ystifnig neu yn willful neu stubborn. C-Y-N-D-Y-N, cyndyn. Wedyn, os ydyn eisiau i adloniannu ein hunain, to amuse oneself, os ydyn eisiau i amuse oneself, ydyn yn gallu defnyddio y gair digrifo. Digrifo, D-I-G-R-I-F-O. Ydyn yn digrifo ein hunain. Wedyn, os ydyn eisiau i overturn neu i upset rhywbeth, ydyn yn gallu defnyddio y gair damchwelyd i damchwelyd rhywbeth. Os eraill, os ydyn yn damchwelyd o gwpan o dŵr, mae'r popeth yn mynd yn wlyb ar y bwrdd. Damchwelyd. Wedyn, os ydyn eisiau i cyfrad rhywun sydd yn vain neu llawn o'r self-conceit neu vanity, felly mae'r person yna yn llawn gorwagedd, vanity, self-conceit, gorwagedd. Felly, os ydyn eisiau i does ar gyfer yr pronoun, ydyn yn hypian trwy'r pronoun. Felly, os ydyn eisiau i feed neu i nourish rhywbeth, felly ydyn yn llithio rhywbeth. Llithio, L-E-T-H-E-O, L-E-F-E-O. Llithio, i bwydo neu i magu. To feed or to nourish, llithio. Wedyn, os ydyn eisiau i cyfer at yr cywilydd o rhywbeth, felly ydyn gallu cyfer at yr meddwl. M-E-F-L, meddwl. Mae'r hynny yn feddwl. Meddwl, cywilydd. Felly, os ydyn eisiau i cyfer at y person sydd yn ymffrosgar neu boastful, ydyn gallu defnyddio y gair i chryfygus. Y gair chryfygus. Mae'r dyn yna yn dyn sydd yn chryfygus. Chry-y-f-y-eg-y-s. Chryfygus, boastful, ymffrosgar. Felly, os ydyn eisiau i revert neu reverse, ydyn gallu defnyddio y gair i ymchwelyd. To revert neu i reverse. Felly, os ydyn eisiau i cyfrad rhywbeth sydd yn swell neu yn dyfu yn fwy, felly mae'r beth hynny yn ymchwyddo. Y-M-Ech-W-E-D-O. Ymchwyddo, to swell. Mae'r pelen yna yn ymchwyddo. Felly, dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn y darfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch yn saf ac yn iach a hwyl.